Бақыт. Бұл адам өмірінің қызығы, қуанышы, рахаты, ләзәті мен қанағаты. 17 жыл 148920 сағат өтсе де, жаттықтырудан, ләзәт алудан шаршыған емеспін. Себебі жаттықтыру бұл менің бақытым. Мен үшін өз ісімнің нәтижесі, шәкіртімнің жетістікке жеткендегі қуанышы және өз ісіме жауапты болу жеткілікті. Тағдыр сенің жасаған іс-әрекеттеріңнің нәтижесі. Демек, мен өз сүйікті ісіммен айналысу арқылы өз тағдырымды өзім жасап жатырмын. Адам өмірінің мәнді болу үшін қай сала болмасын, еңбек етіп тер төкпей қаламын ұштамайынша нәтижеге жете алмайды. Жаттықтыру бұл менің бақытым, менің өмірім.